Tekið fyrir 5. dagskrármálið, sala ríkiseigna, lækkun skulda ríkissjóðs og fjárfesting í innviðum. Þingsályktunartillaga, 88. mál, þingskjal 146, fyrri umræða. Til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar sölu ríkiseigna, lækkun skulda ríkissjóðs og fjárfestingu innviðum. En flutningsmenn auk þess sem hér stendur eru háttvirtir þingmenn Brynjar Níelsson og Haraldur Benediktsson. Tillagan er svo hljóðandi með leyfi forseta. Alþingi ályktar að fela fjármála og efnahagsráðherra skipa nefnd sem móti langtíma áætlun sölu ríkiseigna, lækkun á skuldum ríkissjóðs og fjárfestingu í innviðum. Nefndin verður skipuð þremur sérfræðingum á sviði hagfræði, fjármála og lögfræði. Nefndin skili áfangaskýrslu eigi síðar en 31. maí 2017 og lokaskýrslu eigi síðar en 10. október 2017. Í áfangaskýrslu verði úttekt á eignum ríkissjóðs og annar ríkisaðala þar á meðal á jörðum, öðrum fasteignum og beinum og óbeinum eignarhlutum í fyrirtækjum hvort sem í formi hluta eða stofnfjár eða með öðrum hætti. Sérstaklega verða tilgreind fyrirtæki sem eru beint eða óbeint í meirihluta eigu ríkissjóðs eða annara ríkisaðila. Í lokaskýrslu verði af verðmat á eignum ríkissjóðs og annara ríkisaðila B. Mat á kostum og göllum þess að selja að hluta eða öllu leiti hluti í einstökum fyrirtækjum sé tímasettar tillögur sölu ríkiseigna með mat á áhrifum, sölu og þróun skulda og vaxtagreiðsla ríkissjóðs D. Áætlun þörf á fjárfestingum í samfélagslegum innviðum sérstaklega í heilbrigðis, mennta og samgöngukerfum E. Mat á möguleikum ríkisins til að ráðast í fjárfestingar í innviðum án skuldsetningar svo sem með skatttekjum, lækkun vaxtakostnaðar með niðurgreiðslu skulda og eða tekjum af sölu eigna. F. Mat á því hvort skynsalegt sé að fjármagna innviða fjárfestingar að hluta eða öllu leiti með samstarfsfjármögnun opinbera aðila og einkaaðila og G. Úttekt á efnahagslegum áhrifum af lækkun skulda ríkissjóðs og sölu ríkiseigna og lagt til að í vinnu sinni fái nefndin fullan aðgang að nauðsynlegum gögnum opinbera aðila. Frú forseti, þetta tillagan og í greinagerð vakin athygli á því að fjármagnskostnaður ríkissjóðs á árunum 2009 til 2015 hafi numið rétt 526 milljörðum króna og það á verðlagi hvers árs. Þetta jafngildir því að hver fjögurra manna fjölskylda hafi þurft að bera 6,3 milljónir. Við getum haft það í formi hærri skatta eða lakari þjónustu ríkisins og svo framvegis. Og það merkilegt að árið 2015 nam fjármagnskostnaður ríkissjóðs rétt 60% af nettótekjuskattstekjum ríkisins. Þannig að hér, það mikið hagsmunamál fyrir almenning að við náum tökum á skuldum og vaxtagreiðslum ríkisins þegar að 6 af hverjum 10 krónum sem að koma inn í ríkiskassan að tekjuskatti einstaklinga fara í raun til þess að greiða vexti. Og ég hygg að þingheimur allur geti verið sammála það að hér stórt verkefni sem að við þurfum að vinna að. En þó að menn hafi náð hér ágætum árangri í ríkisfjármálum, þá líka ljóst að það mikið verk óunnið, sérstaklega á skuldahlið ríkisins. Og
Við þurfum að geta átt og bóri gæfu til þess að eiga hér hreinskiptar umræður um stöðu ríkissjóðs, hvernig hægt er að lækka skuldirnar og draga þannig úr lamandi vaxtagreiðslum. En til þess að við náum einhverjum árangri í þeirri umræðu og sú umræða geti orðið málefnaleg og án þess að vera í stíl upphrópana, þá held ég að það sé nauðsynlegt að við fáum allar upplýsingar upp á borðið um eignir ríkisins, hverju nafni sem nefnist og um skuldir ríkisins. Ég held að það sé mikilvægt þannig að við getum áttað okkur á því hvort og þá hvaða eignir sem eru í höndum ríkisins sé rétt að selja. Við vitum það öll að það eru margar eignir sem að eru í höndum ríkisins sem aldrei verða seldar og mæla engin skynsemis eða réttlætis rök fyrir því. En upplýsingar af þessu tagi sem lagt er til að verði dregnar fram og fengi nefnd sérfræðinga til að kortleggja eignir og leggja mat á verðmæti þeirra og búa til einhvers konar langtíma áallun um hugsanlega sölu ríkiseigna og þar er nú til dæmis merkilegt að hafa í huga að ríkissjóður er sjálfsagt með 450 miljarða eða svo bundna í bankakerfinu á sama tíma og að við þurfum að sætta okkur við það að greiða einna mest af öllum þjóðum í Evrópu þegar að kemur að vöxtum. Þannig að það eru þetta spurningunum það hvernig við nýtum eignir ríkisins og hvort það skynsamlegt sé meðal annars að minnka með verulegum hætti eignarhlut ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Nú það eru ýmsar jarðir og svo framvegis og eignarhlutur í öðrum fyrirtækjum sem að ríkið fer með. En okkur vantar heildar yfirsýnina og við þurfum að fá mat á því hvert verðmætið er og hvort raunverulega sé skynsamlegt að selja viðkomandi eignir og þá hvenar líka. En leið þurfum við líka að reyna að ná yfirliti yfir það verkefni sem er gríðalegt, sem er innviða fjárfesting í samgöngukerfinu, í heilbrigðiskerfinu, í skólakerfinu og svo framvegis. Og vil ég vitna til þess að það er mat sérfræðinga meðal annars Gamma að uppsöfnuð fjárfestingar þörf í innviðum, uppsöfnuð, séu 500 miljardar. Það eru syndir okkar frá fortíðinni. 500 miljardar vantar inn í þessa málaflokka. Og það sem meira er að fjárfestingarþörfin á næstu 10 árum til þess að halda við inn við honum og til þess að byggja ofan á þá eins og við þurfum að gera er líklegast svipuð fjárhæð. Þannig að það er mikið verk framundan og við þurfum að reyna að draga saman sem heilstæðustu mynd þannig að við getum þá minnst að kosti skipst á skoðurum og tekist á verkefnin, hvort heldur hugsanlega sölu eða hvernig við ætlum að forgangsraða þegar að kemur að nauðsynlegum innviðum og svo framvegis ég hyggsa að við séum minnst að kosti flest sammála það að við eigum að vinna að því með öllum skynsamlegum hætti að minnka skuldir ríkisins, draga úr vaxtakostnaði sem þriðji stærsti útgjaldaliður ríkissjóðs sem hefur lamandi áhrif á getu hans til að sinna þeim verkefnum sem við erum sammála að ríkissjóður eigi að sinna
og leiðir þetta líka leið til þess að það eru ekki sömu möguleikur og annars til þess til dæmis að létta álögur á almennt launafólk. Þá veitir ansvar við ræðu háttvirtur 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, þakka háttvirtum þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir sitt mál og vera að lýsa því yfir hér að ég sammála honum að sala ríkiseigna það fer vel á því að koma því í fastara ferli og hafa það ferli opnara, gagnsara og faglegra og sammála honum einmitt nauðsyn þess sem að ég held að við getum öll sammælst að nauðsyn lækkunar skulda ríkissjóðs og svo framvegis. En mér langar til þess að spyrja afstöðu flutningsmannsins til þess að í staðinn fyrir að skipa þriggja manna nefnd, skipuð af sérfræðingum á sviði hagfræði, fjármála og lögfræði, hvort að það fær ekki betur á því að skipa nefnd með aðkomu fulltrúa allra stjórnmálaflokka á Alþingi, jafnvel aðkomu fulltrúa verkalýðshreyfingarinnar, þar sem flutningsmenn leggja áherslu á að lækkun skuldasöfnunar ríkissjóðs sé eitt af brýnustu verkefnum samtímans. Ég velti líka fyrir mér hvort það sé ekki nokkuð bratt hjá flutningsmönnum þingsályktunartillögunnar að ætla nefndinni að skila loka skýrslu svo viða mikið málefni sem sala ríkiseigna strax eftir rúm 8 mánuði. Liggur eitthvað á, þarf ekki einmitt að vanda til verka. Þetta langar mig að heyra til að byrja með hjá háttvirtum þingmanni Óla Birni Kárasyni, svo ég með fleiri spurningar handa honum hér í næsta máli. Þá svarar andsvari háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni andsvari. Ég hef miklar efasemdir það að stofna til þess að skipa nefnd sem fjölmenn og með fulltrúum allra stjórnmálaflokka. Ég vil einhvern veginn fá sérfræðinga til að draga saman allar upplýsingarnar og leggja þær síðan fram fyrir okkur og við getum síðan tekið til við það verkefni að ræða það og diskutera og takast á eins og við þurfum alveg örglega að gera. Vísasta leiðin til þess að þetta verði aldrei gert, vegna sem ég held að þetta sé nauðsynlegt, ég held að sé algjörlega lífsnauðsynlegt fyrir þingmenn, að við fáum þá kortlagningu, bæði það hvað varðar eignir ríkisins í heild, hugsanlegt mat á því hvað kemur til greina að ríki losi sig við, hvað skynsanlegt og hvað réttlátt í þeim efnum, en líka hvaða verkefni býð okkar, gríðarlegu verkefni sem býð okkar hér í innviða fjárfestingu. Í samgöngum, í heilbrigðismálum og svo framvegis. Þannig að ég vara við því að menn séu að pota okkur sjálfu núna inn í þessa vinnu á þessum tíma. Við höfum að taka við úttektinni, við upplýsingunum og við skulum síðan fara að ræða það með hvað hætti það ekki. Það kann vel að vera hins vegar að það sé bratt að ætlast til þess að slík vinna henni sé lokið á þeim tíma sem hér lagt til. En það kannski skaffiska blóði mér sem að veldur því að mér finnst nú betra að við Íslendingarinn erum nú vanir því að hafa tíman knappan og það er einhvern veginn þannig að þegar tíminn knappur þá vinnst okkur best. Það veitir andsvar öðru sinni. Háttvirtu 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir svörin. Hann vísu svaraði mér ekki varðandi aðra aðkomu annarra fulltrúa hagsmunasamtaka í þessa nefnd og ég honum ekki sammála með það að þetta þurfi alls ekki að vera fjölmennari nefnd. Ég held að það færi betur á því. En varðandi innviða uppbygginguna og þann þátt í þessari þingsályktunartillögu þá er greinlegt að hér er grunninn þingsályktun til að sem er til skulda niðurgreiðslun ekki til innviða uppbyggingar
að það rökstýði ég mína skoðun með því að ég þess þengjandi að það sé mun vænlegri og ábyrgari hagstjórn að leggjast í breytingar á reglulegri tekjuöflun ríkissjóðs með þá réttlátari breytingum á skattkerfinu til þess að tryggja stöðugar og reglulegar tekjur inn í ríkissjóð heldur en með sölu eigna og þegar ég tala réttlátari breytingar á skattkerfinu þá ég að tala þær breytingar sem myndu lúta því að stórfyrirtæki og auðmenn myndu þá greiða hlutfallega hærri hlut inn í innviða uppbyggingu íslensks samfélags. Ég myndu gjarnan vilja fá að heyra afstöðu flutningsmannsins til þessa þó ég viti nú kannski mæta vel fyrirfram svaraðans þegar kemur að þessum breytingum á skattkerfinu og tekjuöflun. Þá svarar andsvari að eru sinni háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég bið háttvirta þingmann afsökunar, ég auðvitað gleymdi hagsmunasamtökunum, það er rétt. Það eiginlega gildir það sama. Ég vil helst ekki að hagsmunasamtök komi að þessari vinnu í upphafi, vegna þess að ég er að biðja það að þetta sé fræðilega gert. Þetta sé óháður sérfræðingur sem vinni þessa úttekt sem er beðið, þannig að hún sé ekki lituð eða smituð af einhverjum pólitískum hérna viðhorfum eða einhverjum sérhagsmunum atvinnurekenda eða launþegasamtakana og svo framvegis, síðan geta við eigum að taka við og taka við á hinum pólitíska vettvangi þegar við erum búin að fá þessa heildarmynd. Mér finnst það skynsamlega að verki staðið að gera það með þessum hætti. Varðandi tekjuöflunar kerfi ríkisins, þá verð ég nú bara að segja að ein besta leið til að auka tekjur ríkisins og hins opinbera, sveitarfélaganum líka, er að auðvitað örfa efnahagslífið. Gera það meira lifandi og dýnamískara, þannig að það verði hér til auknar tekjur á öllum sviðum, hvort heldur hjá fyrirtækjum eða launamönnum og svo framvegis. Og ég trúi því, og það er hægt að vitna í sögu hér, bæði hér á Íslandi og annar staðar, að eftir því sem að hófsemdin, ef að menn gæta hófsemdar í opinberum málugum, þá aukast tekjur hins opinbera. Það er bara svona. Og vísasta leiðin til að drepa niður tekjustofna og draga úr tekjum ríkissjóðs og sveitafélaga er einmitt að ganga of langt og setja of íþyngjandi skatta og gjöld á fyrirtæki og almenning. Það mun draga úr tekjum hins opinbera og þar með möguleikum til að standa undir þeim sameiginlegu verkefnum sem að við erum þó sammála að við eigum að sinna. Þá veitir andsvar háttvirtur 6. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Já, virðulegi forseti, ég fagna framkomu þessarar þingsályktunar tillögu. Það er langt síðan séð jafn grímulausa nýfrjálshyggju og birtist í þessari tillögu og enn fremur birtist hún hér í síðustu orðum háttvirts þingmanns Óla Björns Kárasonar þar sem að sú aldagamla kenning nýfrjálshyggjunar að þurfi bara að stækka kökuna og það var allt gott, vantarlega velskreitta köku. Og brauðmóla kenningi muni sjá rest. Þetta er, ég fagna þessu, það er gott að menn skuli koma hér bara hreint fram og tala eins og þeim er hérna í blóðborðið að gera. Þetta er svo langt gengið í átt til nýfrjálshyggju að ég sé ekki betur en að það eitt af því sem að hér sé lagt til sé útvistun skattheimtu. Því að sérfræðingahópurinn á meðal annars að meta möguleika ríkisins til að ráðast í fjárfestingar í innviðum án skuldsetningar svo sem með skatttekjum. Hvernig er nú komið, þurfum við að fara að láta einhverja sérfræðinga út í bæ, meta það hvernig við getum ráðast í hluti með skatttekjum? Er ekki háttvirtur þingmaður aðili að stjórna meiri hluta hér? Og það sem meira er á umræddur hópur, lokaskýstan á að gefa skýra mynd af þeim innviða fjárfestingu sem nauðsynlegar eru á komandi árum. Ég hvet háttvirtan þingmann til að kynna sér bara kosningaloforð þeirra flokka
sem að núna mynda ríkisstjórnina. Þar ágætis listi við þá innviða fjárfestingu sem að við teljum að sé hérna nauðsynlegt að fara í. Hér í öllum þessum allar þessari tillögu gengið út frá eingöngu þessum einfalda svarthvíta raunveruleika sem snýst annars vegar ríkiseignir sem séu ekki góðar og að það þurfi að koma þeim í verð. Það hvergi talað það sem nýta þjónustuna eða það sem að viðkemur umræddum ríkiseignum. Þetta einfaldlega nýfrjálshyggjan, holdi klædd, og það bara fallegt að sjá hana þó að hún sé ekki falleg. Það svara andsvari háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég veit ekki hvernig ég á að svara háttvirtur þingmanni. Fallega. Já, það eru þetta stundum erfitt og stundum útilokað að eiga málefnalegar umræður við fólk sem að hefur ekkert annað að gera heldur en að snúa út úr og vera hér með upprópanir. Ég var að biðja það að það veri hægt að kortleggja hér eignir ríkisins, það veri hægt að leggja hér mat og langtíma áætlun í innviðum og svo fer hann að snúa út úr það að ég sé að leggja til einhverja útvistun og skattendur. Hvaða þvælu dellu umræða þetta? Ég neita að láta draga mig niður á þetta plan háttvirtu þingmaður. Það sem ég hreinlega að leggja til að við fáum allar nauðsynlegar upplýsingar til að geta átt hér málefnarlega og upplýsta umræðu hvort og þá hvaða eignir ríkisins kemur til greina að selja. Ég nefndi sérstaklega bankana. Ég nefndi sérstaklega að það eru 450 miljardar líklega spundnir í bönkunum og sama tíma að ríkissjóður skuldum vafinn og þriðji hæsti útgjaldaliður ríkisins eru vaxtagreiðslur. Og ég segi, heyrðu býtu, ekki skynsanlegt samfélagsins vegna til þess að við getum sinnt þeim verkefnum sem við eigum að vera að sinna meðal annars í heilbrigðismálum. Að nýta þessa fjármunum betur með skynsanlegri hætti, með því að losa þessa fjármuni, með því að selja hlut í öðrum hugsanlegum ríkisfyrirtækjum, lækka skuldir og eða nota þessa fjármuni til uppbyggingar í innviðum. Það svo einfalt og ég líka leggja til að það verði lagt mat á það hverjir möguleikar ríkisins eru að standa í þessari innviða fjárfestingu sem nauðsynleg meðal annars með skatttekjum, án skuldsetningar, með skatttekjum. Það engin útvistun, háttvirtu þingmaður. Háttvirtu sjötti þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, það leitt að valda háttvirtum þingmanni Óla Birni Kárasyni þeim vonbrigðum sem ég augljóslega hef gert. Hann kallar hér eftir málefnalegri umræðu. Gott og vel. Ég skal taka undir þá kröfu hans og reyna að taka þátt í henni, en hvert upplegið í þessa málefnalegu umræðu í umræddri tillögu? Hér stendur mér leyfi forseta. Með nokkurri einföldun má segja að Íslendingar standi frammi fyrir tveimur kostum. Annars vegar getur ríkið áfram átt fyrirtæki, hús, jarðir og fleira og búið við þungar vaxtagreiðslur á komandi árum með tilheyrandi lakari þjónustu og hærri sköttum. Hins vegar er hægt að selja hluta eigna ríkisins og greiða niður skuldir. Þetta slík einföldun, háttvirtur þingmaður, að manni hálfpartinn blöskar við að lesa þetta. Eins og þetta séu tvær einu leiðirnar í því hvernig hægt að reka ríkissjóð. Það eiginlega, hálf trist, svo ég leifi mér að sletta hér í ræðustól og hérna eigi, ég leifi mér vítur forseta eins og hefur gerst hér á undanförnum dögum og fólk hefur verið vítt fyrir að sletta. Að láta eins og þetta séu einu tvað leiðina, annarkvort eigi þið vondu slæmu ríkiseignar og eruð bundin á klafa skuldabirðana eða við seljum þær og allt er gott. Ég hefði alveg verið til í mjög málefnalega umræðu þar sem að væri hér rætt einmitt, fjárþörf ríkisins, við getum skoðað skattkerfi síðustu ára, hvernig skattbreytingar síðustu ríkisstjórnar hafa gagnast þeim sem best hafa það, hvernig hægt að nýta skattkerfi sem tekið jöfnunatæki, jú, hvernig hægt að skoða eignarhald ríkisins á einhverjum ákveðnum ríkiseignum og jafnvel með sölu í huga, hvaða áhrif þá hefur
á notendur þeirra þjónustu, þeirra ríkisegna og svo framvegis og svo framvegis. En að leggja fram þetta sem málefnilegt innlegg í einhvers konar, já, allt um líkjandi umræðu á einhverju núlpunkti, það er einfallega ekki þannig að kvarta svo yfir því að nýfrjálshyggjunni sé mótmælt. Forseti vill árétta að hér hefur engin þingmaður verið víttur fyrir að fyrir slettur í erlend tungumál en vilja framvekja á því athygli að þingmálið sannarlega íslenska. Þá svarar andsvari öðru sinni háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég held að því miður munum við háttvirtur þingmaður verða seint sammála, það allt í lagi. Ég bara setti mig við það. Ég bara var svo gæfusamur á mínum yngri árum að eiga marga góða vini sem voru miklir vinstrimenn og við áttum góða rökræður og hnakkir yfirst oft en skildum alltaf sem vinir en guð minn almáttugur það eru þetta bent á það og það segir háttvirtur þingmaður með nokkur einföldum þá það auðvitað þannig að við stöndum frammi fyrir þeim kosti að taka ákvörðun um það að ríki skuli halda áfram að eiga allt sem það á, þar á meðal alla eignar hluti í fjármálafyrirtækjum upp á 450 milljarða eða losa þessa fjármuni að einhverju leiti að hluta á einhverjum tíma og nota þá í innviði og eða lækkun skulda. Og ef að háttvirtu þingmaður telur að það sé einhver nýfrjálshyggja, þá get ég ekki hjálpa til í þeim efnum. Það er ekki spurninginu það. Þetta er spurninginu það hvernig og í hvaða verkefni við ætlum að nota sameiginlegar eigur okkar. Og ég segi, sameiginlegar eigur okkar eru ekki best nýttar í fjármálafyrirtækjum. Ég vil frekar hafa það í sjúkrahúsum, í skólum, í vegakerfinu. Ef að það er nýfrjálshyggja háttvirtu þingmaður, þá er ég nýfrjálshyggjumaður. Andsvörum lokið. Næstu tekur til máls háttvirtur 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Einar Brynjólfsson. Frú forseti, það svo sannarlega gleðilegt að háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason vill fjárfesta í innviðum. Hann talaði syndir fortíðar hér áðan, nefndi 500 milljarða sem að skortir í þá. Ég efast ekki að þessi upphæð sé nærri lagi. Og það alveg rétt. Auðvitað verðum við að lækka skuldir. Við verðum að fjárfæst í innviðum. En áður lengra haldið get ég þó ekki látið hjá líða að rifja hér og lítið upp. Þessar syndir fortíðar, það ástæði fyrir þeim. Sporin hræða. Ég velti innlega fyrir mér hvort sjálfstæðisflokkurinn kunni að selja ríkiseignir. Svo vel fari. Við urðum vitna því upp úr aldamótum að hér voru ríkisbankar einkavæddir. Sú einkavæðing mistókst herfilega, svo ekki sem meira sagt. Við höfum fylgst með því líka núna í síðustu misserin hvernig eignir ríkisins hafa verið seldar á vakt sjálfstæðisflokksins. Þar dettur mér í hug að því hann
nefndi nú fjárfestinga þörf upp á 500 milljarða og bar fyrir sig skýrslu frá Gamma. Mér langar að minnast á það hvernig eignasafn Íbúðalánasjóðs hefur verið selt undanfarin misseri, eins og ég segi, á vakt sjálfstæðisflokksins. Þar eru dæmi um afdrifarík mistök þar sem að hákarlar á fasteignamarkaði hafa keypt íbúðir í hundraðavís og stuðlað enn meiri þrengingum á húsnæðismarkaðnum. Á meðan almenningur hefur á sama tíma haft mjög takmarkaðan aðgangað slíkum íbúðum. Nú, það svo sem óþarfað, tel upp fleiri dæmi. Það eitt sem að vantar í þessa þingsályktunar tillögu, og hún einmitt snýra því, hvernig verði komið í veg fyrir að þessi afdrifaríku mistök sem sjálfstæðisflokkurinn var uppvísað í samráði við aðra reyndar, að þau verði endurtekin. Og þá ég við hvernig komið verði í veg fyrir sölu ríkiseigna til flokks gæðinga og þeim verið útlutað eftir einhverju slíku kerfi. Það spurning hvort að verði ekki hægt að selja þær á frjálsum markaði til tilbreytingar. Fyrst að var nú verið að tala frjálsum markað hér á þann í sambandi við fiskveiðistjórnun. Það tvennt sem vekur mig til umhugsunar þegar ég les eða reyndar margt sem vekur mig til umhugsunar þegar ég les þessa þingsályktuna til og tvennt vil ég tiltaka hér sérstaklega. Háttvirtur þingmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir minntist á fámennan hóp sérfræðinga sem á að vinna þessa vinnu. Háttvirtum þingmanni Óla Birni Kárasyni þótti það ekki tiltöku mál þó að þetta væri unnið í flýti. Þessi þrír sérfræðingar er fjalla aðskilin og eðlis ólík mál. Þeir eru annars vegar að fjallum sölu ríkiseigna. Jú, hvernig hægt sé að nota andverið til að lækka skuldir og svona vegis og fjármagna. Nú, og þar erum komin að hinum, fjármögnun innviða. Og ég spyr mig, væri ekki rétt að aðskila þessi tvö megin atriði? Þessir þrír sérfróðu aðilar, þeir þurfa ekki endilega að vera sérfróðu í heilbrigðis menntamálum og samgöngumálum. Þó að þeir séu sérfróðir það hvernig hægt að koma eignum ríkisins í verð. Nú, virðulegu forseti, ég hef áhyggjur af F-lið þessara þingsályktunars tillögu. Þar stendur með leyfi forseta mat á því, þar sé að hvað eigi að standa í lokaskýrslunni, mat á því hvort skynsamlegt sé að fjármagna innviðar fjárfestingar að hluta eða öllu leyti með samstarf fjármögnun, opinberra aðila og einka aðila. Þarna höfum við það, einkavæðing, einkarekstur, er í smeykur að þarna sé eigi að lauma inn, svo lítið beri á. Háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason hefur nú í tvígang sent inn fyrirspurnir til ráðherra. Þar sé bæði fyrir jól og nú eftir jól, eftir að þing kom aftur saman. Þar sem að spyr út í eftirlitsstofnanir og kostnað við þær. Það gaman að því að þingmaður skuli hafa áhuga á eftirlitsstofnunum. Það var nefnilega skortur á þeim sem að var meðal annars til þess að hér varð hrun sem að menn kölluðu reyndar í hæðinistóni í Valhöll og í hádegismóum svo kallar hrun eins og það væri valkvæð upplifun þegar krónan gengi krónunar hrundi 20% og fjölskyldur mistu aleigu sína og fyrirtækja fór á hausinn. En það allt annað handleggur. Mér leikur forvitna að vita hvort að
þingmaðurinn stefnir kannski að því að þessar innviða fjárfestingar verði að einhver leið til fóknari því að einkavæða eftirlitsstofnanirnar. Það kemur ekki óvart. Ég hef reyndar ekki endilega mestar áhyggjur af því. Ég hef meiri áhyggjur af menntakerfinu og heilbrigðiskerfinu að það verði einkavætt. Næstu tekur til máls háttvirtur sjötti þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Þetta er áhugaverð skoðanaskipti sem áttu hér sér stað áðan og þetta segja það. Það hefði ekki átt að koma óvart að Vinstri græn var ekki alveg á sömu línu og háttvirtur frummælandi þessa máls, svo vægt sé til orða tekið. Það sem að vekur athygli mína kannski í þessu er að það er nú þegar verið að búa til stofn efnahagsreikning fyrir ríkið. Það er gert ráð fyrir því að hann verði birtur í síðasta lagi með ríkisreikningi 2017 og talið að það taki í rauninni að minnstakosti þetta ár að vinna þann stofn efnahagsreikning og þar undir eru jú allar eignir ríkisins og meiri segja þar með taldir vegir og allt hvað eina það er. Þannig að það má svo sem segja að þessi vinna sé nú þegar hafin, það er að kortleggja eignir ríkisins. Þannig að ég sé ekki, annarkort er að þó þannig að þingmennirnir þrír og ég sé nú formaði fjölanefndar er hér einn af tillögu flytjendum, veit það þó vel að það er verið að vinna þessa vinnu. Þannig að maður spyr sér þá, treysta þeir ekki þeim sem eru í þeim störfum eða hvers vegna telja þeir að þeir þurfa að fá einhverja utanakomandi aðila í það. Það var nú eiginlega það fyrsta sem maður vakti athygli mína í þessu. Og svo auðvitað verður að segja þegar að við horfum á svona umfangsmikinn mikla nýfrjálsækju eins og ég tek undir með háttvirtum félaga mínum Kolbeini Óttarssyni Proppé því þetta er jú auðvitað ekkert annað en það og þetta er eiginlega bara það sem að kom fram hjá viðskiptaráði á dögunum. Þeir voru með tillögu það sem að kom fram að þeirra mati ætti að selja bara eiginlega allt með mann og mús nánast. Ég heyrði svo þetta háttvirtu þingmaður svaraði því til að sumt yrði aldrei selt. Það er nú gott að við erum sammála um það og það er að vera allavega ekki þannig að það sé allt falt. En það má svo sem segja, við Íslendingar erum færri að selja ýmislegt. Við getum til dæmis keypt niðursoðið fjallaloft hérna í minjagripabúð, einnig lundabúðinni. Þannig að okkur hefur nú tekist að selja ýmislegt. En ég verð nú að segja málefnuleg umræða, jú, ákveðs forsendum. Við held ég flest sem erum vinstri sinnari í lífinu, erum ekki kannski inn á þessari línu að það sé endilega hagstæðast á besta leiðin að selja allar ríkiseignir. Við þekkjum það eins og komið hefur inn á bæðu þetta söguna, ég meina það, við seldum Símann, stöndum frammi fyrir því að þurfa ljóslegar að væða hér með miklu dýrari hætti til dæmis í framhaldinu og mörg sveitafélög sitja ekki við sama borð. Og þeir sem að búa á stærri svæðum. Við sjáum að það átt að byggja landspítala var það ekki fyrir símapeningana. Hér er talað að byggja annan landspítala eða aðra innviði upp fyrir það sem að yrði selt. Ég tek undir með háttvirtum þingmann sem hér var síðast í pontu að auðvitað hræða sporin í þessu samhengi. Og við getum líka tekið þetta þau sveitafélög sem féllu í þá gryfju eins og Reykjanesbær að selja sínar eignir til Reita og vera svo að leigja miklu dýrara. Hvers vegna á það að vera hagkvæmara að selja mikið á húsnæði? Við erum nú þegar að tala fyrir því og það var nú áhugavert að vita hvort að þingmaðurinn væri því sammála að reisa hér á alþingisreiknum húsnæði fyrir skrifstofu þingsins. Af því að við teljum það ekki hagkvæmt að vera að leigja hér út allar koppagrundir fyrir þingmenn og aðra starfsemi sem að þingið þarf að gera.
Þannig að þessar verðmætu fasteignir sem að þingi, nei, sem að ríkissjóður á, að ég ekki sannfærð það að það sé endilega skynsamlegt að selja. Vissulega kom fram í máli háttvirts þingmanns að það ætti að vega þá að meta hvað verði skynsamlegt að selja og hvað ekki. En þá er það auðvitað alltaf spurningin sko skynsemi byggð á hvers forsendum. Og vitna ég þá til orða minna hér áðan þegar að búið var að selja mjólkurkúna einu sinni og hún ekki notu með skynsum hætti af hverju eftir það þá að gerast aftur. Hvað er það sem hefur breyst? Við erum að tala auðvitað líka allt í eigu ríkisins. Það eru auðvitað Landsvirkjun og Orkuveiturnar og hér voru nefndir bankarnir eða fjármálastofnanir. Nú flugstöðun, það er nú komið til að til þess, það til dæmis og svo framvegis. Þannig að ég allavega gæld nú varhug við það að þetta sé sett fram í þessum tilgangi og mér finnst margt benda til þess í rauninni í því sem að kannski Þorkólar þessar ríkisstjórnar hafa talað fyrir til dæmis eins og varandi ferðaþjónustuna að þar eigi líka bara að selja þannig að hvað segir, eigna menn geti eignast landsvæði og selt aðgang. Það hefur komið fram meðal annars að mér minnir hjá núverandi ráðherra. Þannig að ég tek nú undir þetta, þetta er nú bara hinn mikli kapitalismi þeirra sem að með fjármuni landsins hafa farið allt of lengi og ekki vel. Þannig að þegar við líka bara hugsum það, hverjir eru það sem að sko myndu geta keypt? Það er alltaf þetta sama, við komumst alltaf á sömu niðurstöðu, það eru þeir sem að eiga peningana, eru að sölsa undir sig nú þegar ótrúlega miklar eignir. Þetta er orðið á þorra höndum, risastórar eignir sem að meðal annars verða til þess að leigumarkaðurinn er eins og hann er. Hér eru keyptar upp heilu blokkirnar og byggðar líka sem að fara beint í leigu ýmist til í gegnum ferðaþjónustuna eða okurleigu að halda fólki í fjötrum. Þannig að ég veit ekki hvort að skattgreifendur myndu græða eða auðmenn landsins. Ég hef nægilega meiri trú á því að auðmenn landsins myndu græða. Ég er eins og að sammála þeirri sín þingmannsins það að auðvitað eigum að greiða niður skuldir og draga úr vaxta kostnaði ríkissjóðs. Það eru held í flestir sammála. Því það er íþyngjandi og það er ekki gott til framtíðar. En að það sé gert með því fororði eða ekki hægt með öðru leiti nema því að gera það með sölu ríkiseigna, einvörðungu. Ég ekki að segja við eigum að eiga aldur og ævi allar þær fjármálastofnanir sem okkur hefur áskotnast. Það þarf örugglega að velja tíma til þess að minnka það umfang því að auðvitað vitum við það að fjármálakerfi okkar þarf að minnka frá því sem það nú er. En það er vand með farið og meðan við erum að minnstakosti að taka drjúan arð út úr þessum fyrirtækjum, þá er engin ástæð til þess að flýta sér í þeirri sölu. Eða það er minnstakosti mín skoðun. Þannig ég held að það sé og nálgunin hér einmitt eins og háttutu þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé kom inn á að það sé bara tvennt í boði. Annars erum við bara illa stödd í lífinu. Það er að segja ef við seljum ekki að þá búum við þennan og mikla vaxtakostna. Auðvitað er það ekki svo. En af því að okkur, hvað þú segja, við getum, förum ekki sömu leiðir í nálguna því hvernig við getum gert þetta. Það er að segja með öflun til dæmis tekna. Sem að fyrir liggur að þessi ríkisstjórn og þingmenn hennar hafa ekki mikinn áhuga á, hvort sem að það er að taka hann almennt úr auðlindum sem sanngjarnar réttu eða leggja skatta á þá sem að hafa mjög miklar tekjur, nú eða til dæmis taka betur og utanum arðgreiðslu þáttinn hjá þeim sem að velja að greiða sér líka laun meðal annars með arði eða með fjármagnstekjum. Það er hægt að gera þetta á margan annan hátt að afla ríkissjóði tekna til þess að greiða hraðan niður skuldir, en svo má heldur ekkert gleyma því að það er ekki eina verkefni okkar. Það er auðvitað líka að byggja upp innviði sem að þessi ríkissjóð og svo síðasta virðist ætla að fara eitthvað hægt í, en það þarf ekki að gera eingöngu með þessu og ég bara gæld varhug við því. Því að ég held ekki að
og mér ekki fundist að sýna sig að þeir sem að eiga peningana, það sem við gjarnan köllum auðmenn, eins og ég var að nefna hér áðan, að þeir sé eitthvað sérstaklega að bera umhyggju fyrir ríkinu eða myndu leigja ríkinu eða ríkisstofnunum eða öðrum þeim sem að þurfa húsnæði sem við auðvitað þurfum. Að, eða sameignum þjóðarinnar þessi eitthvað svona almennt að hugsa um hagsmunni skattgreiðanda. Það held ég ekki. Ég held að það sé röng nálgun. Þannig að ég get ekki sagt að ég sé mjög spennt fyrir þessu frumvarpi eða þessari þingsályktunar tillögu. Það eitt auðvitað og allt í lagi að ná utanum. Ég ætla ekki að bera á móti því eignirnar og ég held að það sé verið að vinna því í ráðuneyti fjármála. Með því sem ég vitnaði hér til áðan. Þannig að ég tel að þetta sé algjörlega óþarft að því að mér finnst líka undirliggjandi tónninn hér vera sá hér eigum við að selja allt sem við getum mögulega selt af því öðruvísi getum við ekki byggt upp gott samfélag. Því ég ekki sammála. Næstu tekur til máls háttvirtur fjórði þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Já. Forseti, mér þykir nokkuð gott að sjá tillögu að gera sér langtímaáætlun sölu ríkiseigna. Enda hefur mér yfirleitt þótt eins og sala ríkiseigna sé að jafnaði framkvæmd af miklu handahófi og oft að því virðist í algjöru tilgangsleysi að reyna að koma eignum undan. Mér finnst einnig gott að gera einhvers konar langtímaáætlun um lækkun skulda ríkissjóðs en nú er slík langtímaáætlun í rauninni til í formi fjármálastefnu ríkisins sem að miðar auðvitað út frá þeirri reglu að komast undir 30% af vergri landsframleiðslu. Þannig að ég spyr í rauninni hvað markmið er með þessu. Í tillögunni er talað að reyna að lækka ríkisskuldir. En sal eigna, það að segja einkavæðing ríkiseigna, er oft réttlætt á grundvelli lækkunar ríkisskuldum. En það verður að hafa í huga að lækkun ríkisskulda þýðir, já, í fyrsta að jafnaði hérna, minkun á einkasparnaði í hagkerfinu í heild. En það ekki stóra vandamálið að ríki skuldi svo mikla peninga í augnablikinu. Við erum jú aðeins ofan sett markmið og mætti að sjálfsögðu halda áfram að borga niður ríki skuldir. En stóra vandamálið er sem sagt ekki háa skuldastaðan, heldur hár vaxtakostnaður sem skýrist af mjög háu vaxtastigi. Og ég vísaði í Ólaf Margeirsson hagfræðing sem að spurðist algjör gríni fyrir áðan um háar skuldir ríkissjóðs hvort að það leiði af sér háan vaxtakostnað. En staðnendin er nei, ekki í Japan, eins og ég benda á með sett veitt nýjan með leiði forseti, getur verið að þarlend peningastefna skipti máli. En á Íslandi, svarið er já. Það er nefnilega mikið til þannig að það er peningastefnan á Íslandi sem hefur löngum gert okkur mjög erfitt fyrir varðandi vaxtakostnað og útgjöld ríkisins og það er alveg rétt að ríkisskuldir hafa lækkað, þær hafa lækkað svo 100 milljarða nemi á síðustu árum en vaxtakostnaðurinn hefur ekki lækkað nema 4 milljarða á ári og við setjum ennþá uppi með 70 milljarða árlega vaxtabyrði. Þannig að það er ekki augljóst að með þessir tillögu þá verðin einn árangur í aftan að því markmið að hætta að dæla peningum út úr ríkissjóði í vasa, já, fyrst og fremst lífeyrissjóða ef að satt skal segja. Hættan af því að fara í svona áætlunagerð um sölu ríkiseigna er svo að fólk missi sjónar af raunverulega markmiðinu sem er það að greiða töluvert minna að mínum mati, en 70 milljarða króna í vexti árlega. Það ætti að vera markmiðið. Og því mætti kannski bæta við í tillögu þessu tagi einhvers konar svona áætlunagerð gagnvart vaxtastigi og ég verið að bíða eftir þannig tillögu frá hessari ríkisstjórn en það hefur ekki borið á henni. En mér finnst það nefnilega alveg ótrúlegt og ég hef sagt áður í þessum ræðustóla að það er alveg ótrúlegt að heyra ríkisstjórnina berja sig á brjóst ágæti þess að vera með lánshæfismat upp á A- á meðan vaxtastigið er svona hátt í landinu.
Jú, vissulega fagna því að hér sé gengið út frá því að reyna að kortleggja nauðsynlega innviðuppbyggingu, enda er alveg mikil þörf á henni. Enda falla innviðir kannski, já, ansi oft milli skips og bryggju umræðinni. En það setja þetta tvennt í samhengi við hvort annað er alveg megin galið. En fyrstu tölum um innviðina, þá já, gætum við talað um innviði heilbrigðisjónustu, þar sem að heilbrigðis innviðinir okkar hafa fengið að grotna niður helst til mikið undanfarin ár og við höfum fengið smjörþefin af því að markmiðið er með þessu að skipta út þessum samfélagslegu innviðum fyrir einhvers konar einkarekstur. Sömuleiðis, þá mætti tala um vegi landsins sem eru víða í frekar slæma ástandi. Reykjavegur og Suðurlandi, það mætti tala um Vatnsnesveg, þeir þurfa báðir umbætur og svo náttúrulega ringvegurinn og fleiri. En allt liggur þetta svo sem fyrir í samgönguáætlun sem einhverju hlut vegna er ekki hægt að fjármagna til fulls vegna þess að þrátt fyrir að þingið vilji gjarnan lofa til fögru þegar kemur samgöngumálum og reynda fleiri málflokkum, þá fylgir sjaldnast viljinn til þess að fjármagna það. Ríkisfjármál eru nefnilega oft teiknuð upp sem einhvers konar samkeppni milli væntinga og raunveruleika. Þar sem lögmál heimilisbókhaldsins eru dregin fram og einhvern hátt gjaldgeng. En ríkisfjármál eru fyrst og fremst ekki heimilisbókhald, þau lúta bara allt öðrum lögmálum. Þannig að, jú, ég fagnaði sjálfsögðu öllum tilraunin til þess að kortleggja ríkisfjármálin, til að kortleggja innviða uppbygginguna og allt það og skilja til dæmis hverjar eignir ríkisins eru, vegna sem við í rauninni höfum ekki heildrænt yfirlit yfir það í dag. Og ég vona að vinna af þessu tagi geti meðal annars orðið til þess að heildrænar opinberu skár verði gefnar út og þeim haldi við til lengri tíma. Gagnsæi stjórnsýslun er alltaf af henni góða. En ég hef bara áhyggjur af þessir endalausu skammsýni, svo ekki sé talað hagfræðilegt ólæsi, að halda þið fram að sala ríkiseigna geti komið á einhverju góðu ástandi í ríkisfjármálum. Ég myndi miklu frekar vilja sjá einhverja skynsemi. Og kannski benda á það að þegar að satt, í mínu gamla starfi, þar sem ég fekst við rannsóknir á spillingu meðal annars, þá tölum við oft það að það væru bara 10 spillingamynstur sem væru alltaf að koma fyrir aftur og aftur og aftur í mismunandi birtingamyndum og eitt þeirra helstu er það að moka eignum og verðmætum út úr ríkinu í þágu sérhagsmuna. En þó slíkt tíðkist við veröld, mér verður hugsa til Mið-Asíu, Kákasuslandana, Austur-Evrópu en líka ansimargar annar landa, þá ekki að tíðkast á Íslandi. Ég ekki að segja að við eigum aldrei að selja ríkiseignir, það er kannski ekki alveg raunhæft, en ég vil að við förum afskapla varla í allt slíkt. Við þurfum gríðarlega sterkt regluverk það, og síðan þurfum við að láta alfarið af þessari bilun að halda að við getum borgað fyrir einstakar skammtíma framkvæmdir sem þurfa kannski viðhald, þurfa aðra framkvæmdir tengda sér og þar fram eftir götunum sem að reyna að borga það alltaf með því að losa sig við eignir sem að í einhverjum tilfellum gæti framkallað arð, í einhverjum tilfellum eins og var með mörg sveitafélög sem að seldu fasteignir sínar til fasteignar EOF hér fyrir nokkum árum. Að þar breyttist rekstrakostnaður yfir leigukostnað og ástandi skánaði ekki. Enda er ekki af ástæðulausu sem að Reykjanesbær hefur verið í gjörgæslu sem eitt þeirra sveitarfélaga sem að hefur selt eignir með þessu móti. Þessi endalausa einkavæðing eigna er skammtímahugsun, er fáránleg, hún stemmir ekki við raunveruleg hagfræðileg rök. Og ef fólk hefur raunverulegan áhuga á því að reyna að minnka skuldir ríkisins, þá, jú, ok, vinnum að því, reynum kannski að fjármagna það með einhverju móti, kannski með auknum arðgreiðslum úr einhverjum að þessum ríkisfyrirtækjum, kannski með einhverju öðru, en horfum á raunverulega vandamálið. Raunverulega vandamálið er hátt vaxtastig í landinu, sem skaðar neytendur, sem skaðar fólk á almennum markaði, sem er að reyna að taka sér lán, sem er að reyna að fjármagna uppbyggingu fyrirtækja, sem er að reyna að fjármagna húsnæði, og er líka að skaða ríkissjóð og því sem nemur 70 milljörðum króna ári sem við erum að borga í vexti. Þetta er það sem er raunverulega vandamálið sem þarf að fást við
Og þó svo að við lítist ágætla á það að við kortleggjum þessa hluti, þá held ég að við megum alls ekki missa sjónar af því markmiði. Næstu tekur til máls háttvirtur þriðji þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Frú forseti, ég nú sammála ýmsu sem kom fram hér í síðustu ræðu og get vísað til þess. Mér finnst það í sjálfu sér ágætt að hér hafa þrír ungir gleðipinnar í sjálfstæðisflokknum sameinast um tillögu. Háttvirtir þingmenn, Óli Björn Kárason, Brynjar Níelsson og Haraldur Benediktsson. Þeir eru þá alveg örugglega ekki fílu félaginu. Og maður gæti látið sér það svona í léttu rúmi liggja, en auðvitað er maður tortrygginn. Það er frjálshyggju þefur þarna, dálítill á ferðum. Og ég held að þetta sé, það sé nefnilega liggi meira á bakvið en í látið er í veðri vaka á yfirborðinu. Auðvitað er þetta til þess að halda einkavæðingar trúboðin á dagskrá. Og hér er allar eignir ríkisins undir, allar. Þá að verð með þetta allt örgla hóla dómkirkju, af því að þeir halda ríkið í hana. Og allar jarðir ríkisins, allar fasteignir, allt húsnæði ríkisins, þá allt að vera undir. Þó aðalega sé svo talað það þegar að svona er saumað aðmönnum að þetta getur snúðust eignar hluti í bönkum. Já, við skulum þá bara ræða það. Er endilega ástæð til að ríkið eigi alla þessa banka. Hér er auðvitað blanda saman, settir í eitt graut, svo eðlis ólíkir hlutir að það er vallagt að taka það alvarlega. Það er svoleiðis gríðarlegur munur á eignarhaldi ríkisins í kannski öðrum eða þriðja bankanum í landinu og svo í grundvallar innviða fyrirtæki eins og Landsvirkjun að það hálf væri nóg. Eða í bráðnauðsynlegu húsnæði til þess að veita kjarna þjónustu í landinu. Að þessu á ekki að blanda raun og veru saman. Tökum bara Landsvirkjun aðeins sem dæmi. Eigið fé hennar sé ekki einhverjir 250 miljardar eða svo í dag. Hún er reyndar lágt metin í bóku ríkisins, þannig einhver söluhagnaður kæmi ef hún færi út. Fyrirtæki sjálft boða núna að innan tveggja ára eða svo, eftir tvö ár, þá verði staða þess orðin sú sem hún hefur keft að miða við skulda framlegðar hlutföll og þá get hún farið að borga 10-20 miljardar ári í arð. Væri skynsamlegt að selja fyrirtæki á svona tvöfalt eigið fé, eins og sumir talum? Menn hafa verið að skrifa um það. Já, það er fínt að fá 400 miljardar fyrir Landsvirkjun, það er munaði nú það. Já, það væri þá svona 20 ára arður sem fyrirtæki geti borgað. Með örum orðum með því að selja fyrirtæki ekki og eiga það og láta það borga okkur arðin, þá ættum við á 20 ára fresti. Upp á nýtt, skuldlust. En ég reyndi dæmið ekki einu sinni svona, vegna þess að í Landsvirkjun er náttúrulega fólkin gríðarlega dulin verðmæti sem fyrirtækið hefur fengið frá ríkinu sumpart endurgjaldslaust. Virkjana réttindi sem að ríkið seldi letin í fyrirtækið og enn sem komið er nýtir Landsvirkjun fallréttin í þjóðlendum á þess að borga krónu fyrir og svo framvegis. Erum við tilbúin til að láta þetta fara allt saman með? Öll virkjunar réttindi í Landsvirkjunar, allan aðgang hennar að auðlindinum? Nei, allir það nú. Og eigum við þá að vera að blanda því saman við spurninguna það hvort að ríkið eigi kannski að selja eitthvað af eignarhlutsinum í Arion banka eða Íslandsbanka? Svo dæmi sér teki. Ég held ekki. Jarðir, á það að vera bara sjálf gefið að ríkið selji frá sér jarðnæði sitt, á kannski 500-600 jarðir ennþá, lögbýli, sem að stórun hluta eru í vissu eyði. Er það skynsamlegt allavega meðan jarðalög eru þannig að ríkið á svo ekki einu sinni forkaupsrétt þegar land er selt og ekki heldur sveitafélögin? Ríkið á forkaupsrétt í þeim einu tilvikum sem er að ræða friðlýst svæði? Algerlega fráleitt að mínu mati. Á þeim tímum þegar að ásókn auðmanna, þar á meðal erlendra auðmanna, í jarðnæði er að stóra aukast á nýjan leik. Ætlum við að horfa upp á það og að ríkið stuðli að því að þjóðin verði í meira og meira mæli leigulíð í eigin landi? Nei, ætli það. Það mínum að þetta á að snúðu þessu við, ríkið á að hætta selja jarðir og þá að setja fortakslausan forkaupsrétt ríkis og sveitarfélaga inn í lög. Þannig að samfélagi geti alltaf veltið fyrir sér ef að jarðnæði er selt, er það betur komið í félagslegri eigu. Af hverju ættu ekki sveitarfélög að hafa forkaupsrétt á hlunnindajörðum þegar erlendir auðkýfingar koma og reyna að kaupa þar upp og verja þannig arðin af hlunnindunum inn í samfélaginu? En hann er ekki staðar í dag. Jarðalögin voru eðlöð á sín tíma.
Þannig að menn þurfa líka að svara samhengi hlutana þegar menn velta því fyrir sér á ríkið að halda á einhverjum tilteknum eignum sínum eða ekki. Og svo geti ég haldið ræður um húsnæðið og galskapinn í viðskiptaráði, hrokann sem er komin í þetta lið aftur, þegar að tekur allar fasteignir ríkis og svo telur að ég að selja þær meir og minna, gera ríkið að einum allsherjar leiguliða á fasteignamarkanum, já eins og hann ennú félegur í dag. Hvað kom út þegar Alþingi lét rekna það út? Hvort að væri hagstætt að ganga til samninga við einn aðila langtíma leigu? Þegar að sá möguleiki var upp á borðum tíma, kannski gæti Alþingi leist sín húsnæðismál hérna í Kvosinni, þannig að í staðinn fyrir að leigja fjölmörgum aðilum, eins gott húsnæði út tvístopast hérna, að til söguna kemi einn stór leigusali sem tæki verkefni alveg að sér. Og menn vissu nokkur neginn hvar leiguverði myndi liggja í endurbættu húsnæði. Og niðurstaðan var svo, að mati fjármálaráðuneytisins, fasteignasýslunar og Alþingi sjálfs og allra sem skoluðu málið, að hafa ekki glóra í því fyrir Alþingi að leigja. Og að Alþingi myndi eiga sitt eigið húsnæði hérna á reitnum skuldlaust á innan við 25 árum með því að byggja það sjálft. Borið saman við að borga leiguna á jafnlöngum tíma. Er þá einhver efnahagsleg skynsemi í því? Og ég tek undir með háttvirtum síðasta ræðumanni. Stundum finnst manni bara eins og að öll mannleg skynsemi, heilbrigð skynsemi sé látin lönd og leið þegar að trúboði veður áfram. Það bara skal einhvern veginn vera þannig að það sé betra ríkið eigi ekki og ríkið geri ekki. Og þó að stangist á við dómreynsluna, stangist á við öll rök, þá er haldið áfram. Og ég verð að segja alveg eins og þegar að til dæmis viðskiptar á sem að hann kannski ekki sangjant að skamma tillögumenn fyrir það, en þó er skilt skegg í þökunni þegar að sjálfstæðisflokkurinn og viðskiptar á það á í hlut, kemur með sínar tillögur núna í fasteignamálunum, ofan í reynsluna af fasteign sem háttvirtur þingmaður nefndi, og bara ofan í staðreyndir mála á fasteignamarkaði í dag, þá er mann öllum lokið. Hvað gengur mönnum til? Trúa menn virkilega sjálfur þessari þvælu? Eða skipti það bara ekki máli? Trúboðið blífur. Ég gæti svo tekið undir með öðrum ræðumanni sem hér varaðum svolítið við reynslun af því að hafa enga væðingur ríkisegni í höndum sjálfstæðisflossins. Eigum að fara yfir það hvernig gekk með Sementsverksmiðjuna, hvernig gekk að fá hana borgaða þegar hún var enga væð. Nei, hún var aldrei borguð. Ríki fékk aldrei greiðsluna. Eigum að fara yfir SR síldarverksmiðju ríkisins, hvernig gekk það sem voru seldar hérna enga væðar fyrir áramót, það lá svo mikið á bókfærðar á því ári. Hvað gerðu kaupendurnir? Þeir borguðu sér einn þriðja af kaupverðin í arð á útmánuðum. Hvernig var með áburðarverksmiðjuna sem var seld á 1100 milljónir? Jú, menn gleymdu því að það voru 760 milljónir í byrðum af áburði. Það var frekar þægilegt að fá að kaupa hann á 1100 milljónir. Og borga hana svo bara með áburðarsölunni sem var í byrðum þegar hún var keypt. Og þá áttum við verksmiðjuna, áttum við landið í Gufunesi og svo framvegis. Eigum að fara yfir Landsímann? Hvernig gekk þetta með Landsímann? Það var reynt að einkavæða hann 2002, við maður rétt, eða rétt upp úr aldamótunum, en það mistókst sem betur fer í fyrri tilraun. Og ríkið átti Landsímann og grunnnetið og allt saman í ein fjögur ár í viðbót. Og hvað gerðist á þeim árum? Landsíminn borgaði ríkinu á milli 20 og 30 miljarða í arð, þriðjung til hátt í helming af söluverðinu sem svo fékkst fyrir hann 4-5 árum síðar. Var það þá gáfuleg ráðstöfun að selja Landsímann? Og hvað var nú allt sem átti að gera fyrir hann og byggja fyrir hann? Það fór fyrir lítið og það óhappa verk að einkavæða grunnet fjarskiptan í landinu eru einhver hróðalegustu mistök sem menn hafa lengi gert. Að einu leiti til má alveg segja að tillagan nálgist hluti og ég get alveg verið sammála þeirri hugsun að það sé gott að fara yfir það er í einhverjum tilvikum að ræða að skynsamlegt sé að breyta form á eign ríkisins úr einu í annað. Það er ég alveg tilbúin til að skoða. En ég vil ekki slá utan það þeir umgjörða allt sé undir. Það tortir ekki ég. En ef við værum bara að tala það, að skoða eignahluti til dæmis í bönkum, segjum að nú væri samstað að ríkið allar eiga Landsbanka, einn stóran kjölfestubanka, þá er ég alveg til að ræða, já, gæti verið skynsamlegt að breyta form á eign ríkisins, færa hana úr Íslandsbanka yfir í vegi. Já, það er alveg málefnilegt, þannig við þurfum ekki að vera ósammála allt, þó við séum ósammála
sumt í þessu. Varðandi síðan niðurgreiðslu skulda, þá er rétt að hafa í huga að menn selja bara sömu eignin einsinni. Og það hefur ekki sjálfur sér áhrif á hreina skuldastöðu ríkisins. Því eignin fer á móti skuldinni sem er greitt niður. Og kemur ekkit út úr því sjálfur sér gagnvart hreinni skuldastöðu nema að arðurinn sem fékkst af eigninni sé minni en vextirni sem hann borgar fyrir vegna hinna bókfærðu skuldar. Að vísu var einu sinni frú forseti maður á Ísafirði sem gat seld sama hundin oft. En það var af því að honum hafði verið kennt að stökkva frá borði þegar hann seldur í erlend farskip og hann sinnt alltaf í land aftur og var svo seldur aftur. En það er yfirleitt ekki hægt þegar ríkið á í hlut með eigni sem ekki geta sinnt.